Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 24, versikulo 20. Awan ti masakbayan ti dakes a tao, ket awan namnamaan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Manang, ada babayadak iti pagadalan. Mano ti bayadam? 500 manang. Si kapay lang timang third, anak ko. Tawan pa'y kwartak ita. Kabaybayad ko iti inangkat ko alakok. Sige nanang, sana bale, tadapay mo't nabatbati a kwartak. Ken mangtod ka iti igatang ko iti bagas. Naibusen ti bagas tayaw. Saan ka di pa yan nakabirok ni Manong iti trabaho na? Ay saan pa'y nga rod, anak ko? Isong ano sampay laeng. Ada asawa kan anak ni Manong Anton. Nga maging gaita, mangnamnama pa'y lang kada tayo. Rumbang kumamot alumasindan nga gasawa. Ay ano sam ko matikabsat mo, anak ko. Pangalaan da nga iti pagabang da, nulumasin da. Aginggat kaano nga rod nga anusak ida, nanang? Made, tinapaidam a tao, Flor, anak. Sika, ti addaan. Iso asaan ka kuma nga agim imaw. Para kan ka, Flor. Anya da ito eh. Regalo kan ka. Saan ko pa'y matakasangay Tapno ang damot barwabadom Awan pa'y makitak agatang maparay ti bagim. Puro latan dagiti kasapulan ti kakabsat mo ti pampanunutan. Sana bale, ta makagraduar to ni Erika. Ti bagik tumutan ti panunutan. Data adwa, ti masakbayan ta. Kasano niyan, Ton? Daitapay ti may sa problema. Kanunungan mat ngamin ni nanang. Kaslaubing ti pagkitkitaan na ka ni Manong Anton. Idinto ta si ka. Agrigrigat kang agtrabaho para iti pamilyayo. Basit la apanagano sen, Erwin. Adam amok amabalin a pangiserkam kan ni Manong mo Anton. Tapno saan da apapakpakan kan ka iti asawa na. Sa dino, alaman nga ro din. Aging gamin itakat marigatan ni Manong Anton ngagsapol iti trabaho na. Marigatan? Wano, talaga asadot na laeng. Iso nga rod asyak laangan ti agsapol iti trabaho na, numasadot ngagbiro. Ay, nagdaklan a tao ti kabsat mo. Ngam si kakit din ti mangpakpakan kan kwa na. Daitapay nga rod ti kanayon minapagapaan ka ni Erwin. Siyempre, maasyan mo't kan ka di tao. Maawatak mo't kid din ni Erwin. Ngam, saan ko nga rod ang mapagkadkadan ni nanang, no kasta nga agpakaasi kanyak at tulungak pay laang damanong Anton. Ay, iso asaan nga agnakam di kabsat mo. Gaputaan mo na asaan mo ang mapaggadgadan. Nabartag ka manan asim mangpad. Day talatan ti ammom. Ti agbartag. Nangiwat mo man. Makauma ka man. Dahil talatan di sang kaulit mong ibagbaga. Uray siyak. Maum-umaakmat kan. Awan lang aro den trabahom. Day talaang makibarkada kan makiinom ti ammom. Siya kung ti mababain iti kabsat mo. Numabayin ka, di pumanaw ka. Talaga pumanaw akon. Kat alaak ti anak ta. Sige, pumanaw ka lang. Total ka na yun nakmat lang apain. Saan ka nga apaan? No nasaya at ti aramid mo. Pumanaw ka. Saan na, nakadupa na sa umnita. Apay papapanawam ni Manang Aida, Manong Anton. Kasano kat ngumaniwat man. Nauma akon iti kabsat mo, Flor. Siya kung ti mababain kan ka. Isuan na saysaya at no pumanaw kamin iti anak ko. Saan ka pumanaw, Manang Aida? Adan pangisar ka katrabaho ka ni Manong Anton. Anya, Inton bigat, kaduaan ka amapan iti pagtrabahwam, Manong. Pangaasim ko mamat, Manang Aida. Saan ka pumanaw? Ano sampay ko man ni Manong Anton? Amang ano ad-adda adi na mapasaya at tibiyag na no panawam. Siyak namin ti mababain kan ka, Flor. Imbes ko maan ni Anton ti mangipay iti kasapulan mi iti anak mi. Ang
Saan mat? Barang agbali tumot laeng, manang. Isarak ko iti trabaho inton bigat. Barang maliklikan ng dagiti barkada na, no addan ton trabaho na. Agano sak, aging ga iti kabailak, Flor. Ngam no saan kunton amaanusan ti ugali ti kapsat mo. Pasensya laangan. Ngam pumanaw kamin iti anak ko. Wanya, naawat ti kabsat mo iti inaplayan na trabaho? Wan Erwin, makaangasak mo't laangan iti nalukay. Saan damat siguro na kanayon nga agapa ka ni Manang Aida. Kan, saan mo't siguro na pumanaw ni Manang Aida. No siyak ti babae, talaga panawak ti kaskin ni Anton. Maasyanak laang iti kaanakak no agsinada, Erwin. Ti ubing ti kaasi, mayadayo pa'y kada kami. Naimaglangan tananakam ka akabsat. Kan nanakam ka nga anak. Tano saan? Jaklaan mo no anya ti pagbanagan ti pamilyam. Napatag kanyak ti pamilyak, Erwin. Aramidak ti amin para kadakwada. Ket dayta ti makagapo. No apay nga ay ayaten ka unay, Flor. Gaputa amok anasaya at kaatao. Kasano? Kumusta ti kabsat mo? Okay lang, Mat. Masapa asumrag iti trabaho na. Sumangpot mo't alimpyo. Saan ang nakainom? Nasaya at matgarod no maanusan na ti trabaho na. Rumbang laang din. Gaputa addan pamilyana. Sapay la kumaata, agbayag iti trabaho na. No saan na maanusan ti trabaho na ita, sigurado amarigatan tumanan nga agsapol iti trabaho na. Imbag nga rod ata na amwa kadagos, nga agsapsapol da iti trabahador iti dayjay apasdak. Barang makaurungak mo tan, para iti masakbayan mi ka ni Erwin. Wan tani, dandani mo ten aggraduar ti kabsat mo. Wan nga rod, iti saan nga agbayag, makatulong tumot tan ni Erika. Ada ka matgaya man, Manang. Agida sarak ka din? Simangpat ka din ni Nanang. Wan, Manang. Agin ina na iti kwarto na. Ni Manong Anton, simangpatan. Kwa, Manang. Anya ako Kwa ngamin. Ni Nanang. Saan ko kanu nga ibang baga kada kayo? Di anya. Imikatan ni Manong Anton iti trabaho na. Saanan asimrak itang aldaw. Anya. Taapay. Marigatan kanu, tadayo ti ayan ti trabaho na. Kasapulan na kanu ti agring iti masapa. Anya nga ruti kayat na. Di agnamnam ay latan. Di mangnamnama latan kanyak. Saan ka madanagan, Flor? No makabiro ka kiti trabaho, bayarak to amin ang nagastos mo kanyak. Naglastog kang agsasaw. Unay kamutan, Manong. Saan mo lakit di mutan ang maanusan ti trabaho? Kaasyan nakmut ko, ma. Siyak amin ti aggasgastos dito'y balay. Agiboy-boy ka, kasta? Saan mat nga iti kasta, Manong? Ngamamom kumamot ti tumulong. No sakto lang ti maaddan iti kwarta, bayadak amin ang nagastos mo. Ay, saan man ang nag-aawit di kapsat mo? Ay, saan kalatta kumahan ang nagsasao? Panuynuyan nyo mat ngamin ti paborito yung anak nanang. Iso asaan nga agnakam. Ano sam ko matikabsat mo, Flor? Barang agbalbaliw tumot laeng. Diyak kaya't adakos ti mapasamak iti kabsat mo. No mapasamak day ta iti biyag na, basol na nanang. Naragsak kanto nga ta. No makitam amade, wano saan anasaya at ti pagbanagan ti kabsat mo. Iso nga rod abagbagaan tayo kumanimanong. Saan tayo akong sintiran ti madi nga aramid na, nanang? Anda kano iti pagbaludan ni Anton, Nanang, Flor. Ha? Apay, anya ti naramid na. Anda kano binugbog na. Ay, sus. Ha? Ay, anya nga ron ti rumbang aramidan tayo. Makiariglo tayo iti binugbog na. Ngam no saan nga agpaareglo, maikaso ni Anton. Ay na, talaga nga awanan tinasaya at nga aramid ni Manong Anton. Ay, Flor, pangaasim ko ma. Makiariglo tayo. Tapno saan ang mabalot ti kapsat mo.
Saan lang arudo na makatulong? Mang perwisyo pa'y. Siya kunti agpakpakaasi, Flor. Tulungam ti kabsat mo. Uray maudin day ti apan agpakaasik kan ka. Para kanya Anton akabsat mo. Apay asaan nyo pa'y lang abaybay ani di pagbaludan. Tapno agnakam. Maasyanak narod ka ni Nanang. Agpakpakaasi ni Nanang kanyak. Anya ti kayat asawan ti kabsat mo. Tungpal biyag, kat adda kalatta apagsanggiran na. Maudi day to yan, Erwin. No addan to man ang aramidan na, san kunton at tulungan. Kasarita man na yung bagti kabsat mo. Ibagam ang maudin day tapa ng tulong mo kinkwana. Maasi ka kumamot iti bagim, Flor. Itatanakarwar kan manong, pangaasimot ko matagnakam kan. Maudin day to'y apan ang tulong ko kan ka. Mabalin ka ni Flor. Saan nakasermonan ita? Kaya't ko ti maturog apo ta saan ka nakaturturog iti pagbaludan. Bagbagaan ka laang manong. Imbes sa makatulong ka, saan mat? Tagaramid ka pa iti paggastusan. Wen, amok, sika tinasingpet nga anak. Sika amin tinaggastos. Saan na masapol yung parupam kanyak na ita? Anyang ti kahit mga ramidak? Agkak dagiti dapan mo? Saan akas ti kayat ko asawan, manong? Huston, nabandogak. Makaturturugak ko naklagarudan. Sumrek ako diti kwartok. Manang, pimanawan ni Manang Aida. Anya? Sana na nagpakadakan ka, tasaan mong tumatla ka no apalubusan. Talaga asaan nan amaanusan ni Manong Anton. Sadot lang arudan, bartikero pa'y. Saan ko ang mapabasol ni Manang Aida, Erika? Maladingitan aklaan. Gaputa may adayon kada tayo ti ubing. Mabalin tayong matasarong karan, Manang. Anya ti ko na ni Manong Anton, idi pimanaw. Sana matalinapdan, Manang. Pumanaw ka, no dahi ti kayat mo. Kunana. Diyak amon no anyan to ti pagbanagan ti biyag day ta akabsat ta. Flor, manon nga aldaw asaan ang nagaw-awid ni Anton akabsat mo. Anya ti kayat yung aramidak nanang. Sa pulak? Madanaganak. Amang anuan yan tinapasamak kan kuhana. Naumaakmatan amang bagbaga ka ni Manong Nanang. Awan mo't laang dengdenggan na. Kitaan nyo. Awan laang kan kuana ti papanaw dagiti aginana. Anya nga tatirumbang nga aramiden tayo. Tapno agbaliw ti kabsat mo. Saanan nga agbaliw day jay nanang. Laklakayanan ni Manong. Ngam aging ga ita, awan pa'y nagnakman na apulos. Ay, anya nga tahan tinapasamak iti kabsat mo. Manon ayang aldaw asaan ang nagawi ti kabsat mo. May katlungal daw ita. Ngam sigud matakas na ti aramid na, saan ka di? Wan mo't ket di Kaan manipod pimanaw ni Manang Aida. Saanan ang matatao ijabalay. No agawid man, agsukat laeng. Ngam ita, pulos asaan mat anagaw-awid nga imay nagsukat. Amang ano adamot ang dagas na napasamak kan kuana. Ang mga no dalang iti may sakadag iti barkada na No saan nyo lata mapasangpet, di ag-report kayon iti pulis. Bayam, taibagak ka ni Nanang. Taison ti mapan ag-report. Nanang, apay agsangsangit kayo. Ti kabsat mo, tiniliw dagiti pulis. Anya man ang tibasol nga inaramid na. Nakapatay ti kabsat mo. Isugaya masana nagawawid taglamlamang. Anya? Sigurado ang mabaludan iti tong palbiag ti kabsat mo. Gapaw taano tinakakita iti krimen nga inaramid na. Awan pagtungpalan ti kas ka ni Manong Anton. Apulos addi na kaya ti mabagbagaan nanang. Nagsakit para kanya kamay sa nga ina. Ti kastoy anak banagan ti anak na. Awan basol yun, nanang. Impaayo amin a panagayat kan panakaawat ka ni Manong Anton. Naman niya tinaramid na. Ita, lakamon na ti dusa,
gapo iti dakes nga aramid na. Awan nasaya at apagtungpalan ti tao adakas ti aramid kan panunot na. Awan to tinamnamaan na, gapo ta isumatla mismo tinang dadaal iti biyag na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.